Alder Hospitals Bangalore te pra three night huma te 1 lakh 50 over ulaise koi. Pay na kurile release kuribole bi napari kena. Hello family members, apni khan sob bhal ase koina biswas ase. Aro aji bi sob manu logo Mister Joseph Lato laga channel te welcome kuri ase. Aro aji ekta video ania toh bishi mon dukh laga apni khan samne te ani ase. Apni laga support bishi lagia pra. Moi khan Christian manu toh ekjun ekjun ke modot kura etu hi dangor reward ase de, Isor phale pra. Etu pra moi aji apni khan laga samne te etu video ekta ani ase. Ekta mon dukh khobor toh ki ase koile, moi khan Naga manu Bangalore te tai duijun toh sathi hoi kena dukh hua pra kamabole jaise Bangalore te, hoile bi tate kismat ekta bia log pa toh, bacha tu asol tu 9 months bukhibo lage, aru etu pra bi par kuri kena jonom kure. Hoile bi tai duijun laga bacha tu 7 months te pra jonom hoise koi. Tu ini ja kali hi ase jonom hua tu. Tu hospital tu Alder Hospitals Bangalore te pra three night huma te 1 lakh 50 over ulaise koi. Tu tai duijun husband and wife pra dibole napara pra iman mon dukh khobor hunia bi. Dibole napari kena tai khan tu hospital te thakise koi. Husband and wife pra etu tai duijun pra dibole napari kena kuntu bosti te mota laga baba tu kam kuri kena kha manu ase. Aji aji hajira kuri kena kha manu. Tai tension pra iman 1 lakh 50,000 over ula tu three night te pra Alder Hospital te. Tu etu pay na kurile release kuribole bi napari kena enika halat te thakise. Tu etu kuntu mota laga baba tu bosti te thaki aru hajira kuri kena kha manu ase. Hajira bi weekly te ek bar dui bar jai kena bi napai kena thaka laga enika halat te thaki. Hoile bi etu mota laga baba pra kheti khan sob ghor te ki ase tai bara tak sell out kuri kena half percent tu di kena release kurise. Hoile bi yate ekta apni khan laga modot mangibole mon thaka tu, etu tai duijun laga etu bacha kuntu jonom hoise, tai laga baba ama pra dhar kuri kena bacha etu deliver time te etu hospital te na invest kuribole manu logot dhar kura pra etu 60,000 over dibole napari kena itya tu bishi halat ekta critical te ase. Etu para Naga manu khan kiman jun sai ase, apni khan 1 toka, 2 toka hoile bi modot kuribole paribo na naparibo koi kena moi etu video ekta ani ase. Etu bacha laga baba ama tu Yimkhiung manu ase, kuntu 7 months laga baba tu Joho to ase, aro ama tu Aphula ase koi. Etu para family members, moi khan Bible te bi ketia sai sabo. Jisu Krista para koa tu, apni ki ase, na dhun ki ase, property ki ase, etu sell out kuri kena bi apni dukh manu ke modot kuribi, enika koa moi khan bishi huni thake. Aro apni aji manu dukh time te 1 toka, 2 toka hoile bi apni manu ke modot kura tu Proverbs chapter 19 verse 17 te koa nishina, etu tu manu ke dia ase, apni nijor nabhabibi. Hoile bi Jisu Krista Isor ke dia ase, enika bhabibo lage de. Kintu Bible te para clearly koi kena ase, manu ke apni modot kura tu moi ke dhar dia nishina hi ase. Ek din na hoile ek din tu Isor para repay back kuri dibo na. Ek din na hoile ek din tu Isor para apni ke, manu ke ki modot kurise, etu wapas dibo koi ase. Etu para aibi moi khan yate bacha etu save kuribo nimite moi khan 1 toka, 2 toka hoile bi contribute kuri kena dibole moi khan try kuribo. Moi QR code khan sob pathai dia ase, tai khan laga ase. Etu morom para apni khan ke humble request, dibole 1 toka hoile bi, 2 toka hoile bi criticize na kuri kena, na, moi khan morom hi dangor hoi kena ahibi na, ekjon ekjon para contribute kuri kena alag alag society te hoile bi, na churches line te hoile bi, apni ki pare ase, let's help them. Moi koa nishina, baba ama tu dukh thaka para Bangalore te kam kuribole ja enika halat tu face kurise. Etu morom para moi khan Isor para bana tu ekjon ekjon ke morom kura etu hi dangor ase koi dunia te tu. Etu para ahibi, apni ki pari ase, moikhan eki logot modot kuribo. Aro moi age te koa nishina, 1,50,000 etu 7 months laga baby release kuribole iman three night te para enika ulaise koi. Aro etu derabole bi napari kena, etu mota laga baba para kheti khan borbor te ki ase sell out kuri kena tai para tak poisa olop solop hoile bi pathai di kena, etu para bi napunchi kena, etia more than 60,000 derabole ase koi. Etu para 1 toka, 2 toka hoile bi apni khan modot kuribole paribo na naparibo koi kena, etu bacha laga family side para request kura apni khan ke video etu ani ase. Etu para family members, moi biswas ase, apni khan aji tai khan dukh te thaka time te 1 toka, 2 toka hoile bi modot kura te Isor laga blessing ashish tu apni laga family opor te hodai ahibo de koi kena etu video yate para ses kuri ase de.